mapabawi ang lawas sa pangaraw daw na stress asin trauma. Number 2, mag-exercise. Ang regular na pag-exercise rin kang paglakaw, pagdalagan asin pagbibisikleta ang nagpapakusog sa lawas tanganing labanan ang stress asin nagpapamarahay ning mood. Number 3, ihirasan sa imong namamatean. Ang maihirasan totoan sa imong namamatean ang parte kan pagprotehir sa sadiri asin pagpapamarahay ning salud. Number 4, maging self-compassionate. Importante na protehiran ng sadiri tanganing maatamanan ning tama sa imong buhay. Number 5, maghagad ning tabang sa eksperto kung kinakaipuhan. Ramdumon ang marahay na kaisipan susi sa maugmang buhay. Mga paagi tanganing malikayan ng helang sa tulak. Number 1, likayan ng pagsisigarilyo. Ang pagsisigarilyo ang makausan ng manlain-lain na issue sa salud. Number 2, mantiniro ng malusog. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Radio Bombo! Oras sa pambansang radyo ng Pilipinas, 10 minutos makalihisang alas 8 sa pagkaaga. Good morning! Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan dihitimong putoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halot sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Magiribahan kita, maghinayo asin mag-antaban para sa kape asin baretang agraryo. Marhay na mga ka-agraryo, welcome back sa panibagong episode kang Kape asin Baretang Agraryo sa Bombo Radio Legazpi. Hatod po sa inyo kang Department of Agrarian Reform Bicol and kang Project Split. Dagos-dagos po ang istorya na nung trayumpo, istorya na makapagtatao sa inyo po tabi nin inspirasyon kan mga agrarian reform beneficiarista and storya kan mga programang ipigtatao kan Department of Agrarian Reform Bicol Region and sa iba't ibang probinsya digdi po sa satuyang rehiyon. Sa panibagong episode, syempre, kang kapesin ng Baretang Agraryo, dahil po kitang matugot na wala kitang kaibanan digdi po tabi sa programa. May mga makakaibanan po tabi kita para mag-share kan mga importanteng istoryang agraryo and istorya ni na mga programa sa indang opisina. Katakod kayan, dahil ko na po papahaloy ta, ipabisto ang sa tuya tabing bisita, ngunyan na pagkaaga. Ang sa tuya pong makakaibanan, mga ka-agraryo, nakapagtapos kan sa iyang kolehiyo kan taong 1987 sa Bicol University. Pareho pa rin kami taga-BU, no? BUNyo. Sa kursong Bachelor of Science in Political Science, siya po ay nakapagtapos din kan sa iyang master's degree sa Bicol College taong 2015 sa programang Masters in Management, Major in Public Administration. Siya po 37 years nang nagsisirbe sa Department of Agrarian Reform. Kan taong 1989, nagpuunan sa iyang karera sa DAR como sarong Agrarian Reform Program Technologist. Hasta sa makaputan man niya, ang nagkaperang posisyon, araw kan Senior Agrarian Reform Program Technologist, Information Officer 2, Agrarian Reform Program Technologist 2, and Senior Agrarian Reform Program Officer for dahil po sa iyang dedikasyon na makapaghatod ni magkakanigong serbisyo para sa mga paraomang benepisyaryo sa Kabikolan kan Agosto taong 2025 for dahil po sa iyang panagos na pagpamalas nin totoong serbisyo publiko. Siya man po na talaga como bagong Supervising Agrarian Reform Program Officer kan Land Tenure Improvement Division. Congratulations, bati unta taod-taod, no? Mga ka-agraryo, sa tuyang i-welcome ang representante ni Chief Agrarian Reform Program Officer, Florentina Escolano. Daing iba, kundi si ka-agraryong Ruben Ben Loria. Ka-agraryong Ben, marhay na aga, kamusta tabi? Marhay na aga man sa imo, ka-agraryong John.
maugma ko na niya na ko digdi sa indong istasyon para i-share ang sa kuyang mga eksperyensya sa pagtrabaho sa DAR, as in siyempre itong mga accomplishment niya to bilang public servant sa DAR. Maray na aga sa gabos naghihinanyog din sa indong sikat na Bombo Radio. Uy, dapat kami ang mas maugma ka-agraryong benta, nakabisita ka mo personal, daw mauran-uran sa luwas, no? May bagyo kaya digdi sa Bicol, and yung mga ka-agraryo ta, sigurado, nagdadalan sa satuya tabing programa. Dahil kung napapahalo yung ka-agraryong bent, komo paagi para danay na mabistoan sa indong sektor, iyo ang Land Tenure Improvement Division. Congratulations pala na. So sa imo tabing pagkaka-ilihir dyan sa nabanggit ng particular na opisina. As in, ansa indo pong programang Land Tenure Security Program, pwede sa rin nyo po ba tabing ipaaram ansa indo pong kabilugang lakdang, inisyatibo, katuyuhan, as in, ano pa ang mga benepisyo kayo ni sa mga agrarian reform beneficiaries na nagdadang sa satuya mo niyan? Salamat ka agaryong dyan. Inot po gusto ko pong i-clear na ang pinag-uuranan po niya to sa kabilugan ining programa kandar na Comprehensive Agrarian Reform Program na kung saan ang sektor na napadumanan ko ining LTSP, Land Tenure Security Program. Sa madaling sabi, ini po yan sa tulong mayor na component ng programa na ang mission iyon mapauswag ang kabuhayan sa tuyang mga parauma. So ini pong LTSP niya, hindi din nakapalaog itong pinag-apod na ito na proseso na Land Acquisition and Distribution o LAD process. Ini po ito ang pagikandar kung paano ma-acquire ang daga hali sa mga landowner na na-cover niya ito, pasiring sa mga potential na farmer beneficiaries. So ini po na LAD process, ini sub-components na apat. Ang apod niya po kay ni 4 major milestones, mga lakdang bago ma-achieve niya ito ang goal na magkatituluan mga parauma. So number 1 po ang CF documentation o claim folder documentation. Number 2, survey. Number 3, land valuation. And number 4, yung registration ng titulo. So, in the absence of one, pagkulang ang saro, dahil po nakukumpleto ang DAD process. Proceed. So, ano po ang mga activities na sa kada subcomponent na ini? Hindi po sa claim folder documentation, hindi po na pinag-identify ang mga na-cover niya ito na mga landowners. Screening of ARBs. As in itong pag-secure kan mga dokumento na kaipuhan para sa claim folder. Ini po na claim folder, ini ang mga dokumento na isusubmit natin sa land bank para mabayadan ang may-ari kandaga. So yan po ang mga activities sa first milestone. Ang sunod po, pag kumpleto na ini, naman na kita sa subcomponent na survey kung saan i-determinar ang eksakto na sukol kang kada parauma na base sa load ay maglampas sa 3 hectares at may award sa inda. Okay. So ngunyan, matatawan na sinda ng plano para magkaigwa ng technical description para sa gagamito na titulo. Ngunyan, ining output kayo ni which is the survey returns ay isusubmit niya mo sa DNR for approval. Pag kumpleto na, wala ng problema, makakaigwa na kita ng inapod na ASP. Approved Survey Subdivision Plan. Approved Subdivision Plan. Ngunyan, i-attach natin ito doon sa claim folder na nabuo na to. Pasensya na halo-haloan. Pareho lang ito, sir. Okay lang yung Bisaya, may Tagalog. Anyway. Ngunyan, pag nakumpleto na, maduma na kita sa milestone kan land valuation. Na kung saan, isusumiter ta sa land bank ang mga dokumento. Pero ang land valuation po, dakol mo na mga activities niya dyan. Inot na inot, itong field investigation report o kung saan, dudumanon kandar, as in mga partner kay ni, ang daga para ma-determinar ang status, ang crops na niya duman, ang mga tanom, para magiging input, ilalawag niya ito duman sa claim folder para sa may submit niya ito sa Land Bank of the Philippines. Okay. Now, ining claim folder po, pag kumpleto na, madama na kita sa third na milestone, itong land valuation. Isusubmit sa Land Bank with a field investigation report, tapos itong mga iba pang dokumento, as in ang production data, selling price na hahagan sa Department of Agriculture para maging input para duman sa pag-value kandaga. Kasabay na po dyan sa mga titulo kan dating landowner, plano, as in tax declaration. Intact na po yan.
sa sarong folder, napunta claim folder. Ngunyan, pag na-review kan land bank ini na mayo ng findings, kumpleto na, ma-issue na ang land bank ki memorandum of valuation. Digdi po sa memorandum of valuation o MOV, niya po din nakapalaog ang presyo o amount kandaga na ibabayad duman sa na-cover kandaga. And then, ito naman mga presyo kan kada lote na babayadan man sa Laugi 30 anyos kan mga paraoma. Now, pag ikaw ng MOB, ipapadara ko ini duman sa landowner. Ipapaaram sa landowner na, Sir, Mr. Landowner, uni po ang presyo kandaga. Ito man lang na na-cover kandar na malilipat. Kasi may retention ng landowner, 5 hectares, automatic. Now, pag may MOB na, ma-request na andar sa land bank na Mr. Land Bank, para medyo, Mr. Land Bank, pwede ba ma-issuean muna ng Certificate of Deposit o COD ini na kabayadan para sa landowner. Ini po na COD, iyon na inian gagamiton para maregistroan daga sa pagi mo na kan paglipat kan original na title sa RP title. So nagamit na consummate na o na-complete na ang acquisition. And then dire-diretso na po pag generate kan mga individual na CLOA o EP man para marehistro as in may tautan ng personal individual sa mga paraoma. So nakompleto na po ang land process. Yun, ayos. Kung ako ARB pala, hindi pwedeng di ako maagi sa opisina mo, tabi, kagraryong Ben. Opo, oo. Pero may ako maagi sa I-screen mo po ika kung pasado ka. Oo. Aram na yan kan sa tuyang mga ARBs. Katakot ka yan, syempre, kagraryong Ben. Sa saindong padagos sa pagpapaabot ng lehitimong serbisyo, pwede niyo po ba sa muyang maistorya kung ano sa mga pinakamagayon ng mga akomplishmento na sa indo pong naabutan sa iraron po kan sa indong sektor hasta sa presente ngayon na taon? Well, taon-taon po ka-agraryo dyan. Babasahan ko itong mga figures, itong kabuuan na accomplishment niya to sa LAD, as in, itong split as in Cochrome. Pero sa ngunyan, gusto ko pong tawan, nin-emphasis ining sa dakulao na special project, tangible maray para sa tuyang mga parauma, ini po na split project as in condonation law. Itong split project po na support to parcelization of land for individual titling, World Bank funded po ini. So ini po ang katuyuan kay ni yun na ma-disintegrate na o ma-subdivide na itong mga titulo na na-issuean ki collective. Collective CLOA na halimbawa ang sarong collective CLOA may duwa o tulo na ARB, i-subdivide na sinda para magkaigwa na nin individual na CLOA. Ano po ang benepisyo kay ni? Sa wakas, itong mga day na survey na dahil nakakaputkan, individual na titulo na nakapangaran mismo sa iya, magkakaigwa na. And magkakaigwa na siya chance sa mga programa kan gobyerno like access to credit dahil estabilisado na sa iya pagiging agrarian reform beneficiary. And of course, yung security of tenure na sinasabi ta. Sa kuya, masabi ang farmer, sa kuya na talagin yung daga kasi unian sa kuyang titulo as yung prueba. So ito pong Cochrome na pinagasabi ko, ito yung pag-condone o tawad kan mga balancing amortisasyon kan mga nainot na farmer beneficiaries ira-write off na ini kan land bank na sinda sisingilon. So madaling sabi, wala na sindang utang parte duman sa amortisasyon kan sa indang daga. So ano ang benepisyo kay ni? Makakahangos na sinda. Wala na sindang iisip kung nababayadan na 200,000, 100,000. Wala na po. Kasi nakondo na. Clear. So ano ang output kay ni? Cochrome certification, certificate of condonation and release of mortgage, Cochrome certificate. As a matter of fact, naka-full blast na po ang programang ini split as in Cochrome. And lately, last year, pinanginutan mismo ni President BBM ang pag-facilitate, pag-distribute kan mga titulo na output kan split or kan e-titles, Cochrome certification as in regular na titulo itong EP-CLOA. Pinasikundan po yan after mga several months ni Senator Amy Marcos. Nagdigdiman siya tanganing panginutan. Ang second batch kan pag-distribute kan e-titles, Cochrome certification and EP-CLOA. And then, ining taon na ini, earlier, si Yusek niya mo sa sa operation si
Gari si Yusek Ninya Tadora. Hindi na tinaligawan ko. Kasi Wala naman ni si Yusik yaman Tanya man ako kay ito eh. Thank you, pinaramdam mo ako. Ngunyan, sa third batch kan and distribution kan e-titles, Cockroom certification nangyari man sa panahon na ini. Sa naga man po ini. Yun. Ayos. And syempre, Barret, ako, Okay. Agrarium Ben, igwa pa din mga following ng mga accomplishments. Sige. Okay po, siguro kay po ang kunasukudi ko po. Yeah, Tanganing mga datos tagawan din eh. tawat takifiguraan sa tuyong mga nagaynan nyo sa total na accomplishment, magpuon pa kan programa hanggang sa ngunyan as of this date. Okay. Sa regular lad po itong mga EP CLOA na titles, sa kabuuan sa region igwa na kitang 200,730 na mga farmers. Inbuelto po dyan ang 345,000 plus na hektarya ni daga sa laog 154,000 na titulo. Region-wide po yan. Ang pinakadakula po iyon Camarines-Sur. Igwa sindang 127,000 hectares na distribute sa bilog na probinsya. And then sa split project po, although nasa full blast pa yun pero nagpupuan pa man lang, igwa na kitang 8,035 na ARBs na nag-benefit na igwa ng e-titles na pinag-apod. Involved po din ang 13,479 hectares na daga. So, duro-diretso po ini na split project. And then, sa Cockroom naman po, itong mga nakondo na nakautangan, may total ng 1.16 billion plus Grabe. nakautangan kan 33,000 plus ng mga ARBs. So, di ko na eksaktong figure, pero mahiling niya to na an impact ay nakulaon sa farmers. Yeah. Ilingon mo nakay ko ka ng sadiring titulo na wara pa sa utang mo. So, grabe yung ginhawa. Oo, sige. Yun po, bali sa kabuuan, yun ang accomplishment mi sa tulong kategory nito. Sa regular lad, split as in Cockroom. Grabe. No? Congratulations sa mga agrarian reform beneficiaries na nakinabang po doon sa asistensyang ito at programang ito ng Department of Agrarian Reform. Siyempre, ka-agrarium Ben, kung may triumpo, accomplishmento, siyempre, di mawawala yung kalipisilan. Sa dami ba naman nung pinag-aagihan kan sa inyong opisina na ano mga nahampangan po nindo tabi na mga kalipisilan, lalo na sa padagos na implementasyon kan sa inyong pong program? So, itaw ko lang po itong mga major, sa pagkapon ka ng programa, siyempre itong resistance kan mga landowner. Yeah. Pero sa kano yung panahon, na-explicar mi ang benepisyo kan programa, na-solve man ito. Sa other areas, may peace and order situation problema. Oo. Pero ano yan, na-solve mi naman yan sa paghanap ng strategy kung paano yun ma-solve. So far, yun is mga major na naging problema mi. Grabe, no? So, meron at least yung mga problem na yun na solusyonan and maray na so resulta mo niyan. Anyway, syempre, yung mga ARBs niya to, nadangog sa datos, nadangog sa mga programa, nag-expect yan na ka-agraryong Ben. Sa ngunyan po tabi, ano-ano pa po ang sa indong pinagpe-prepararan ng mga aktibidades sa programa urog na para sa ikararahay kan sa tuyong mga agrarian reform beneficiaries? Inot na inot po, padagos sa muyang pag-document as in pag-cover kan mga natatada pa na daga na may distribute sa mga parauma, sa mga balance mo po. And next, mabot po na ano yan, sa 28 sa Oktubre, igwa na naman kita kisarong batch ng mga farmers na maresibikan e-titles, Cockroom certification as in EP CLOA. Sa naga po yan giraray. So lately man po nagkaigwa kita ki pelikula agraryo. Yun, no? Oo, na-consign pig showcase and mga gains, mga accomplishment kan agrarian reform, itong success stories kan sa tuyang mga farmers, and also best practices kung paano ta na-attain so goal sa programa. Yun po ang mga pinagkakabalan namin ganyan. And of course, yung split at Cockroom, very full blast na po ang very full blast kasi talagang dakulan target mo para ma-accomplish yan na special projects na yan. For sure, ngayon taon na dakulong pag-target ang Department of Agrarian Reform. Babalikan kita maya-maya ka-agraryong Ben kasi gusto kong i-share yung storya din kan mga mismong agrarian reform beneficiaries na nakinabang po sa programa. Ngunyan mga ka-agraryo, makakasabay po niya to ang satuyang ARB na tagadigdi lang din po sa satuya sa syudad ni Legazpi. 55 years old na po tabi siya, mga kabombo, and siya na-receiving na niya ang sa iya pong e-title.
And talagang nakakatabang po ini sa iya, lalong-lalo na ang pagtatanong para po matabangan ng sa iya po tabig pamilya. Kaagraryong Satur, ang sa tuyang kaibanan po mga ka-agraryos, si Tatay Satur A. Buti. Kaagraryong Satur, kamusta maray na aga? Maray na aga man. Yun. Para formal na po nantan sa tuyang programa na mag-i-istorya po kantrayon po kan sa tuyang Agrarian Reform Beneficiaries. Pwede niyo po ba tabing ipabisto ni halipot lang ang sa indo po tabing sa diri tapos mga kakalibangan po tabi nindo. Ako po si Satur Butin, may tulong aki, may agom. Grabe ang grabe ang kabisihan mo Tatay Satur, no? Anong pinagkakalibangan mo sa buhay? Ini po nag-solo line sa mag-chop kay karne. Yung man lang. Pero ang pagtatanong ang pinaka hanap buhay. Kaagraryong Satur, pwede niyo po ba tabing maistorya kung paano ka mo nagpuon sa pag-uma and sisay po ang sa imo pong naging inspirasyon na kan maglaog ka po sa ladong ini kan pag-uuma. Bale po, so magurang ko daray na sinda tapos gari ako ang nakaistardo man sa arom na gabali ako ang kinunya ng garuwin nalatang kanining kwata dahil nagradala sa magurang ko. Kung baka ika nagmana. Ako nagmana. Kasi mga tugang ko dahil magkihilig. Pero maugmahon, di ba? Oo, nakulaon na bagay. Yan. Siyempre, nakulaon na naupudan mo Kaagraryong Satur sa imong magurang sa pag-uuma. Siya po. Yes. Noarin po tabi, Kaagraryong Satur, pwedeng maaraman kung noarin po nindo na-resibian sa indong sa diri pong titulo kasi barata ko igwa ka ng titulo. Asid kan ma-resibi po nindo ini ano po sa pagmati? Ang sa indo pong namatian, kan sa indo po na tigtatanuman, sa diri na po nindo tamay titulo na kamo. Bali, 2023. Hindi po, na-receive ko yan na title. Kapag receive mo ng title, anong namatian? Siyempre, magmaga. Yeah. Isa diri ka lang daga, hindi ka pang bayadan. Yan, tama, di ba? Gari nagluluwaso ngayon po ni Tatay Satur no, nung na-receive niya sa iyang titulo. Sisay ba naman ang dahi mauugma na may titulo ka na sa daga na pinag-uumahan mo? Ano pa po, anong mga produkto Tatay Satur? Dakol man lang po, nyog man lang. Iya po. Yung mga piglulukan din, di ba? Oo, opo. Kamusta man ang business sa pagnyunyog? Yo, ayos man ta, kada 45 dias. May maakukuha ka. Katabang sa pagbuhay. Grabe, no? Para ka lang nagtatrabaho din pala, no? 45 days, may sweldo na. May kita na, no? And meron pa bang iba, Tatay Satur, pag bukod sa coconut or pagnyunyog, may iba pa po ang Dahil naman labi, dahil naman kidakol na kunyan, makukuha. Pero ang pinaka-major talaga ang tanong is manyog. Okay, sige. Ano-ano pa po ang mga marhay na naitabang sa Indo Kaagraryong Satur? Kan pag-uuma, asin pa paano po kamo natatabangan sa pang-urual daw na pagbuhay-buhay, lalo na igaw po palang kamong mga aki. Yan, inot-inot sa pagpaadal kal mga aki. Inabot na ito, itong tulo kong aki. Diyan, kumbaga sa kwan dyan, ali sa daga na yan. Duman-duman talaga, gabos. Iyo po, nagdumaan na talaga yan, nagdarakula sa daga mi. Oh. Sapat ba, Tatay, Kaagraryong Satur, sapat ba yung kwarta na pagkikita po nindo sa pag-uuma para matustusan po sa pangangaipo kang pamilya? May kwan man, may kaito kaya, iba man, may sideline, kumbaga sa kwan, may sideline man akong iba. Na dagdag kita, kaya nasusuporta ra. Lalo na ngunyan, nung may sadiri ka ng titulo, wala ka nang iisip po na iba pa limang tanong. Kung bawi, talagang nakaputan mo na. Yun ang dako lang pasalamat sa Department of Agrarian Reform. Apera pa dyan, Kaagraryong Satur, sa pag-uuma, may iba pa po ba kamong pinagkakasibutan? Or sabi mo nga ni Kasuba ko, kamutabi, nagkasabang mag-buno? Mag-chachap man lang ba ako? Nag-chachap. Oo. Ano yan? Pagkatapos din dong mag-reparo duman sa manyog. Minsan, bako manoral daw lang ngayon, maduman. Minsan, minaduman ako.
Grabe, no? Talagang tiyaga-tiyaga ang mga paraoma. And syempre, ka-agraryong sa tour, no? Ang mga amor ang amo na sinusuplayan ng kanyang mga produkto, arog kanyog. Sa inyo po tabi pigsusupply? Dumansa na po kay Lorenzana. Tugang kan amo ko. Sa Bangkiron man lang po. Oo, nag-aagi ako dyan. Dakulun man ang ganda, manyog dyan sa may parte ng Bangkeruhan. Malawakong tabi dyan ang daga. So, dakulaong bagay na kamutabi igwanin titulo na dyan sa Indo tabing daga. Como sarong paraoma ka-agraryong sa tour, para sa Indo, ano po ang pinaka-dipisil na pangyayari an sa Indo po na-experiensyahan, as in ano pong lesson or leksyon na sa Indo po tabing nanukdandig? Ang grabe talaga. Pag-iagi-agi, bagyo, yan talaga. Number 1 na ka ng masingali, pang pamakulaw na ka na makakuha. Grabe bagang bagyo. Pero ka-agraryong sa tour, early harvest man ka mo. Yung halimbawa, so pwede nang i-harvest or kuwaon, pigkukuha na nito para masalbar sa bagyo. Iya po. Oh. Kanya-kanyang diskarte din kasi. Kaya lang, minsan, maski nagbabagyo, naglalakaw sa manyog, tagay makuha mo so nga nagkaurulog. Takunda pagkaaga na. Oh, may ibang makuha. Iba na makuha. Pero importante, so titulo, yaon sa inyo. Yeah, po. Dain na ito makukuha. Pero syempre, ka-agraryong sa tour, para sa mga kapareho po nindong paraoma, na naghahalat man kan sa indang saliri pong titulo. Kasi dakol pa ang mga paraoma na naghahalat kasi nagpo-proseso kan sa indang titulo. Ano po ang sa indong maitataong advice or mensahe po sa inda? Kundi lang na tiyaga-tiyaga. Takungali, nagtiyaga ki mga 17 gayon. 17 oras ni sa 20. Bago minabot so. Iya po. Bago minabot so, yan. Title na yan. Title. Pero worth it, no? Yung paghahalat as in proseso, di ba? Ngunyan, sa imo na ang titulo. Di ba? Sige. Maraming salamat ka-agraryong sa turo sa imo tabing inspirasyon sa tuyong mga agrarian reform beneficiaries. Pag may tiyaga, may nilaga talaga, no? Basta kamo mayaon sa Department of Agrarian Reform para iproseso ang mga kinakaipuhan para mapa sa Indo na ang daga sa pagikan e-title or titulo. Tama-tama, syempre, balikan ta si ka-agraryong Ben or si ka-agraryong sa tour na muna, tangarig pasalamatan. Baka may gusto kang pasalamatan ka-agraryong sa tour. Natinot po kay BBM, kasi Secretary Estrella, para sa gabos ng mga tagadar, bilog kay Sir Jan. Yan lang po. Salamat sa imo, ka-agraryong sa tour sa pagbisita sa programa. And just mabalos din sa imo ka-agraryong sa tour. Hopefully, makabisita ka giraray sa Kapesin Baretang Agraryo. Balikan ta si ka-agraryong Ben. Ka-agraryong Ben, baka may mga mensahe ka sa tuyag mga ka-agraryo na nagdadangog, mga opisyal na nagtabang para mas mapadali so accomplishmento kan sa indong opisina. Go ahead, Tapi. Salamat ka-agraryong dyan. Inot sa gabos, bago ako magpasalamat duman sa mga kaipuan, pasalamatan. Tugon ko po sa mga paraoma na ingon ng daga, may titulo na atamano ninduan sa indong daga. Ting maray. Tanganing maguswagan sa indong yung pagkabuhay. Salamat po kay President BBM, kay Secretary Conrado Estrella, kay RD Reuben Theodore Sindak sa mga regional director, asin sa gabos na takadar, gabos na stakeholder, Bombo Radio, sa gabos na nagtatabang sa programa kan Agrarian Reform. Dakulang salamat po sa inyo, gabos. Sulong Agraryo. Maraming salamat, ka-agraryong Ben. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino.
Mga ka-agraryo, dyan na naman po nagtatapos ang sa tuya tabing panibagong episode kang Kape Asin Bareta nga Agraryo. Digdi po sa Bombo Rancho Legazpi at po sa Indo kan Department of Agrarian Reform, Bicol, and kan sa tuya mga opisina sa anong na probinsya, kan rehiyon at kan project split. Dakol na naman po sa tuya naukudan sa proseso kan pagtataon ni daga, sa proseso kan pigigibok kan Department of Agrarian Reform sa inspeksyon hanggang sa makuha na po nindo sa inyong titulo i-award, and at the same time syempre sa Agrarian Reform beneficiaries na nakinabang na or nataunan na po ni titulo. Sabi nga ni Kasubago ni Tatay Sutur, ni Ka-Agrarian Sutur, 17 years, 20 years na paghahalat, tsaga-tsaga, maabot at maabot sa time na makukuha mo ang sa imo tabing titulo. And worth it yan. Pag nagtatanong ka, dahil ka ng ibang iisipon, sa ka pa nakahiling, na itaon na sa imo sa titulo, nawara pa sa utang mo. Diba? Wala ka nang iisipon, kundi magtanong ba? And yan ay consistency na tabag ka na Department of Agrarian Reform sa mga ARBs po niya to. Plus pa, syempre, ang pangapuda na lang is atamanon. Kan sa tuya tabing mga Agrarian Reform beneficiary, once na naitauna, sasainda yung titulo, yung susainda po mismong daga. Antabay sa masunod pong episode kang Kape Asin Baretang Agraryo sa Bombo Rancho Legazpi. Nakasabay po nindo, ka-agraryong Ben, ka-agraryong Satur, and ka-agraryong John Salonga. Diyos mabalos, Sulong Agraryo. Sa indong nadamo, ang naging katiripunan ng mga istorya kapupurutan ng inspirasyon na ginunugikan sa dedikasyon na makapaghatod ng lehitimong serbisyo publiko. Iniya, Kape Asin Baretang Agraryo. Ang programa ini iniatod sindo ka Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Mga paagita nga ning malikayan ng helang sa tulak. Number 1, malikayan ng pagsisigarilyo. Ang pagsisigarilyo ang makausa ning manlain-lain na issue sa salud. Number 2, mantiniro ng malusog